Tuh. Neng. Ngapa sih? Lu bangunan gede tinggi begini kagak ada yang naruhin dispenser apa ya? Air galon gitu. Tenggorokan abang kering banget ini. Dingin habis ah. AC-nya berapa biji sini ya? Kalau begini tadi abang kagak ngikut ke dalam tuh ah. Mending abang di parkiran ngopi. Bang, anterin Neng milih baju yuk. Lah emang di sini ada pasar malamnya juga, Neng? Pasar malam lagi. Ini kan mall, Bang. Abang mau beli apa juga ada di sini. Ah, yang bener, Neng. Ayo dah, sekalian abang mau beli juga ini. Beli jala buat di empang. Aduh.